Mukesh, Mukesh. Building no pura waisa no sogwi ekdom building barang joto khaklai thanglaikha. Hingke ani nok khe emon obostha wngkha sir. Mane sadharon ekta songchanan manwi phano kwrwikha. Joto waisa joto pura khaibai. Hingke nok sakni tin rok joto no Suda bai ya sir, jodi ani bwsajwk bai ani mane onno system sing tong sir. Nogo kwrwi khe jora na. Kharima thangkha. Hingke ang sudu bai bang tini bolongo joto kharima thangkha. Salo sini na. Salo korona. Chwng to aswk ni kiphilwi, kiphil tongo. Kiphil aphuru oro prothom ghotona. Khaijing no tong. Mairang muirung. Abo ya u mo se sa. Totara sebjaknai kisa interview nagari. Ei kagan. Totara sebo ya rong. Dikhe nok sadi. Hingke nang nok thangkha ek thangkha. Bong o tola tuli borok salai tongo. Iko tola nok se tola nok se. To ba nok thang habai kabo. Sota sota habai. Bai bo chuki tola nai ta konai. Olo khe dangmai tisai. Olo ba ha kare ka hangai no tila sa khela no. Olai tota romo yang phor dikhe nogo hai khai. Nono khiklai hona hinta dangmai romo. Hingke olo sata soi saka, soi saka dikhe nogo bono. Bino hawai bokho bai bin photo mani kana. Photo maka, photo maka na. Nono kotok se dare sabo. Habo siniya. Baire ma chini elaka kwrwi. Khorbo srong na je nono totara senaro. Aro semai to mangni no. Abo rom tonai ta, dangmai tisai tonai, yago rom tonai. Nini aro kana khorbo srong kakana. Ana kana 17 jona songano. Do chagli abo bera boro sobai sen oi. Abo party ni borok rok na haino samung sira tangnai rok. Abo samung sira si si le bla bo. Borok si no nukya kho ja borok na. Nini mung khe? Ang mung khe Sunil Debbarma. Busu khaya phano, bo bono bui tongmani no. Langma to boni rang kuk ta kri kha, joto sa, bui bui rok. Halai tongmai khe ta, tang phaina ta bihirok tongo, bihirok naha di. Oro bongni khe to bongni je, o suitcase bisingni je bongni sona jinis tongmani, rang ri tongmani, bo ta puja ka bo khe cosmetic dukan ri tongo. Nahanani rang jokmani, bongni rang hinwi abo kwrai 1.5 lakh moto. O rang bo kota kwrwi kha. Bongni chain kangnwi, yasitam kongnwi, wakhum. Abo kunu mungsa ma kwrwi kha joto sablu twiwi. Mane khainai rokno sabo nwng sida sini hoka? Abo sini abo Motha party rok bo phaibai di jago. Da party naigena hin. Chwng da party naigena. Chwng phaikhe de bwswk khomota gwnang da party. Khainai rok khe sabo? Abo siniya gwja. Bo party ni phai? Abo Motha party. Raja Motha Sukumoni song tongo tai koro khai elaka o khai. Nwng khai tam bini buma na kwlai? Ang buma Mukesh ni buma, Rikesh ni buma. Oro joto no chwng ya. Nini bumung khai? Nini bumung? Ha? Bumung tamo kha nini? Ang bumung khai Bichitra Debbarma. Tam tam. Mama sin borok hinma. Tamo 4 quintal rubber sheet hwnkha. 4 quintal opor pho. Yang hori rikha hwnkha. Sa ta mai mui joto ni se. Ai tisa, iko mo, mo tisa o ja, mo bai tha mo, mo gai. এখান থেকে এখানে ফালাইছে, এখানে ফালাইছে, এরা উল্টাই। দেখেছি। Ulo se, ani nok ubo no, dala nok misi nok ta. Chwng khai oro kwrwi kha, khar ma thangbai kha. Abo sob kisu. Sabo khai kha, Motha rok khai jayo. O ma, paisugu, ebri nok na kwrwi kha sa ani. Rubber se 400 ni upor ngano. Ake mai, jetibo noibar mai tongo. Hingke gari, tere, paisuka ani. Ani nukhung mokhai bongni, bongno sadi. Jotono bokhok bai kha, borok khoti khaibai kha, dek tosla kusta phan kwrwi kha, mairung jotono bokhok baiwi kusta phan kwrwi kha ani. Ang oro nogo tokha hangka hangka bosi bwtha jaka mumiya o ang khasala bosi. Motha rok khai khai baio. dol naharwi, uroni bororokno dol phone khai naharwi, buini desh ni borokno naharwi, oro ongo akromon khaio. O parani bumung iko ongkono rwo ta, la sokolok ongkono rwo ta, ani bumung khe Sugirani. Arun. Ani dai iko mojomono thaka ani gari bo thangkha auto gari bo. Abo bo 2-3 bosor. 3 bosor siko ani gari, gari kwtal paimani. Oroni borok no phaio, logi o twi borok phunugwi yakanwi ri phaio. Ang joto borok saimaliya parani jara phone khainai borok rok khai saimani twi phainai lama phunuknai rok no khai. Iko song Sagoriya song tongo, Sukumoni song tongo. Aborok nukha ta ang je nukmani khai. Borok phone khaiwi no oro o twi khepai. Moda hiyan jete bo 4ta rok baji khna. Belai khe uanakha, belai khe chini durbhagyo. Chini sak bai sak takhuk takhuk. Je omo hai khlai nok rogo borok lutpat khaikha. Kaisa manwi phano borok narwkliya. Joto manwi borok top thukha. Je duan rogo rang puisa borok lut khaikha. Nini fan hoite fridge hoite joto no je manwi tongmani borok top thukha. Obo to ekta manushya ni ekta tongmung ya. Obo je borok drug chajak, ganja nungjak, obo hai rok wngkha nai kha kok wngkhai. Je borok susto chinta khlaina hinkhlai, obo hai sompoti ba obo hai rono koni borok nosto khlaiya. Kintu ang nukha je oro nok rogo boni joto malik borok je nosto khaimani, abo belai khe kapal hamya. Emni chi borok gorib, chwng kwrwi, kono rokom khlai borok duan pat chalok tonglaijak mani. Tabok duan nosto wng thangkha, tabok borokni mal jinis potro nosto wng thangkha, fridge tridge borok nosto wng thangkha, bo belai uanama chwngsa. Ang obono koinai je chini borokno koinai, jephano wngthung, omai khlai sompoti nosto khlaimani, abo belai khe chaya. Abo ang koinai joto ole basi rokno. Nwng jekunu party phano khaithung, abo party kotor ya. Chwng jat no se ma torjaknai, dophano se ma torjaknai, obo je samung khainai rok ang kha kao, borok kubui kubui khlai borok dophano hamjakya, borok chini jatino hamjakya, hano hamjakya, obono proman rogo. Omo hai je borok manushya, jephano wngthung, je omo hai khe borok sompoti nosto khaimani, abo belai khe kapal hamya, ang koinai, chini je jekunu party ni borok phano, je borok dusi khlainai, abo sasti mannai. Ang immediately chini, ang proshasonno bo salainai, o tamo khaimani khaimanya. Tei oro je nok nukhung je nosto wngmani, sompoti nosto wngmani abo twi je aino tongsak chwng bono chubanai. O kwbangma oro nuk khanakha, ang tak guri nai tongo. Tamo borok sompoti nosto wngkha, nok tok thujak kha, aborokno twi chwng assessment khlaiwi je mannai borokno chwng sorkar ni hoite borok sahajyo khainai.